Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Саха литературата хара үөдүйүөҕүттэн 120-тэн тахса сыл ыннараа өттүттэн бу анныбытыгар устан доллоһуйатар улуу эбэбит араас айымньыларга киирэн образ буолан туойулунна ахан. Ол курдук ааспыт сылларга биһиги Таас Тумус күөнүгэр диэн уонна Таас Тумустан Яланкаҕа диэн биэриилэрбитигэр бу улуу эбэбит бээтинэн эмиэ образ буолбута. Уонна элбэх баҕайы киһи биһиэхэ санаатын эппитэ. Эбэ үрдүгэр олорон устаргыт наһаа да үчүгэй уонна наһаа дьикти санаалары биэрэр диэн. Ол биэриилэрбитин биһи быйыл эмиэ салҕыыбыт бу төрдүс төгүлүн. Уонна бүгүн биһи кэпсэтиэхтээх темабыт бу дойду киһитэ, бу эбэ туһунан элбэхтик суруйбут уонна сэриигэ баран кини дойдутун обраһа бу эбэннэн бэриллибит Тимофей Егорович Сметанин туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги биэриибитигэр кытта кэллилэр Саха сирин народнай артыыһа, Сэбиэскэй Союз государственнай бириэмийэтин лауреата Герасим Семенович Васильев, Критикаҕа холонон эрэр уонна дьоһуннаах хардыылары оҥорбут поэт Рустам Каженкин, Саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата Семен Андреевич Попов-Тумат, Саха народнай суруйааччыта, Россия суруйааччыларын сойууһун үрдүкү сүбэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов уонна Россияҕа даҕаны, аан дойдуга даҕаны араас литературнай конкурстар лауреаттара, бэйэтэ идэтинэн хирург Анатолий Слепцов, ону кытта кинорежиссер эһиги кини хас да киинэтин көрбүт буолуохтааххыт Александр Лукин. Семен Андреевич. Наһаа элбэх тэтэрээттэрдээххин, суруйааччылар тугу эппиттэрин, тыыммыттарын барытын суруна сылдьаҕын уонна тугу билбиккин, тугу аахпыккын барытын дневниктэргэр суруна сылдьаҕын. Эн дьэ Тимофей Егорович туһунан элбэҕи билэр буолуохтаах. Тимофей Егорович Сметанин саха норуотун дьолугар төрөөн үөскээн ааспыт суруйааччы дии саныыбын. Ону кинини кытта бииргэ үлэлээбит-хамнаабыт, кинини кытта бииргэ Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларын туораабыт биһиги ытыктыыр убайдарбыт, улахан суруйааччылар киниэхэ биэрбит сыанабыллара даҕаны олус дириҥнэр, үчүгэйдэр. Күннүгэр астыыра убайбыт этэн турар. Тимофей Сметанин саха алыптаах уус-уран тылын баһыйа тутан суруйбут. Саха литературата бэлиэ миэстэни хаалларбыт суруйааччы. Кини үгүс геройдарын тыллара-өстөрө номоххо киирдилэр диэн. Биир дойдулааҕа Иван Петров хоһооно баар. Сааһыары сэрииттэн эргиллэн, сарсыарда алааска киирбитин, иннигэр унаарар урсуннаах малыыдан күндээрэн сыппыта, эн дойдуҥ кытыылаах кынаттаах, туус маҕан хоптото дайбыта, көр, эбэн уолчаанын билбиттии көрүлүү долгуннуун чуумпурда диэн этиитигэр манныга эбэн биэриэхпин баҕарабын. Эбэбит биэрээр киирдибит даҕаны да Тимофей Сметанин Өлүөнэ туһунан суруйбут сэрииттэр кэлэн баран эбэтин көрөн баран үөрбүт хоһоонун хайдах да киһи быһа тумнан ааһар кыаҕа суох. Ити хоһоон да биир хоһоон буолбатах. Ити хоһоон олох хайдах эрэ ис-иһиттэн наһаа түмүллүүлээх Бу ордон кэлбит саха киһитэ дойдутун иннигэр иэһин төлөөн кэлбит киһи дойдутугар ахтылҕана ама ититтэн да хайдах бэриллиэ дии саныыгыный диэн эттэхтэрэ мин сөбүлэһэбин. Кини этэр: «Көмүстээх арҕастаах кай бараан долгуттар көрүй да бу Лена, мин дьолум, тапталым барыта манна баар, мин кэллим бу Лена». Наһаа үчүгэй. Уопсайынан даҕаны Тимофей Сметанин паромнааҕы настроениены Паромнааҕы ыгыылаах-быгыылаах кэмнэргэ саха киһитин санаатын-оноотун өссө ол сэрииттэн ордон өссө омук быһыытынан олус дириҥин көрдөрбүтэ элбэх. Мин олус долгуйа ааҕабын кини дэриэбинэ диэн хоһоонун. Дьэ дьаҕайдаах хоһоон дуо? Уопсайынан да саха байааттарыттан ити фронтовиктартан кини үчүгэйдик суруйда сэрии тиэмэтигэр ити дэриэбинэ ыһыллан, тоҕуллан, ытыллан, ыйаныллан тураллара. Ону таһынан Петр Тобуруохап алта саастаах ньуучча кыыһа эрэйдээх чачахай баттахтаах кыысчаан ыйанан турарыгар куукула куустаран кэбиспиттэрин суруйбута. Ону биһи алдааттар, биһи убайдарбыт эрэйдээхтэр Европа ити үрдүк хаанан устар кэмигэр ол уот оттутан ааспыт дьоннор. Онон кинилэр хас биирдии тыллара, хас биирдии этиилэрэ сибилин биһиэхэ наһаа күндү буолар. Уонна билиҥҥи олохпут олох көрөн турар кырдьыгар толору эппиэттиир хайысханы биэрэр диэн мин Тимофей Сметанин Пураннааҕы хоһоонноругар олус сүгүрүйэбин. Уонна Тимофей Сметанин ити Пураннааҕы кэпсээннэриттэн сэһэннэриттэн саамай табыллыбыттара Игорь Чарин. Олох киһи киһини сылдьар, олох олоҕуна сылдьар, кыһалҕа кыһалҕана сылдьар. Наһаа элбэх санааҕа-онооҕо баттата сылдьаахтыыбын. Эдэриттэн наһаа күүскэ үлэлээбит киһи. Ол гынан баран, дьэ да, чувствота наһаа күүстээх. Кэргэн ылар дьахтарын кэрэхсээн баран, онно этэрэ, мин эдэр эбиппин диэн. Кини буолан үлэлиир эрэ мөккүөрдээх, айар эрэ мөккүөрдээх ырыттаа дии. Иннинэн буозараһын, сааһын игинин билиммэккэ таах айаҕардаах улахан былыргы сэһэннэри игиннэри бүтүннүүтэ көтөҕө сылдьар кэмэ буолла дии. Иннинэн онну үлэлии сылдьар киһи мин эйигин манна көрөөтүн, өйдөөтүм, эдэр эбиппин. Сүрэҕим өттөн көрдөөбүтүн эн илдьэ сылдьар эбиккин диэн сүрдээх үчүгэйдик ити этэн кэбистэ дии саныыбын. Кырдьаас киһи курдук. Кырдьаас киһи курдук. Хүрбэ алтатыгар кэргэннэнэр. Аҕа дойду хааланаатын кытары комсомол обкомугар секретарынан үлэлии сылдьар Коркина Евдокия Никентьевна дьаһалтатынан араадьыйанан биэрии литературнай куруһуога тэриллибитэ. Ол онно Тимофей Сметанин, Николай Дьокуускай, Сопрон Данилов, Амма Чыгыйа Күннүк Ырастыырап, онтон атыттар элбэх дьоннор итиннэ фронтан кэлбит суруктара аахпыттара, бэйэлэрин хоһооннорун ааҕыталаабыттара. Онно Сметанин сүрдээх үчүгэй кыттыыны ыла сылдьан ити түөрт кылаас эригэ бараахтыыр буолла. Ол гынан баран, ол биэриини кини түмүктээбитэ. Ол биэрии сэрии бүтээтин кытта тохтообута. Бу 405 сыллаахха эдьиийим Коркина кыайыы буолла, биһи үлэлээппит түмүгэ буоллун диэн кириэс кириэстэбил кэриэтэ түмэс түмсэн түспүппүт. Ону бу Сметанин эрэйдээх бааһыран кэлэн баран олорорбу диэн миэхэ ыйан көрдөрбүтэ. Ити кинигэ миэхэ Тимофей Сметанин арыйан биэрбитэ. Ол онно ити Лена туһунан туга иссиэтэ наһаа долгуйбутум ону ааҕан баран хаһан эрэ бу киһи туһунан оҥоруом этэ диэн. Дьэрэ Герасим Семенович Тимофей Егорович Сметанин Лоокуут уонна Ньургуһун диэн спектаклэ эһиги театргыт олох таптаан туруорар олох репертуарнай спектакльгыт уонна ити спектакль туһунан игин араас дириҥник этэллэрэ хорутан. Ромео Джульетта холобура кыыспыт өлөн хаалар буолла манна баха таптала тириэрэр игин диэн дьэрэ. Лоокуут Ньургуһун олох эмиэ тура сылдьыбыт Ирина Максимовна Ньургуһун оҕонньорун саҕана били аҕа театртан барыан иннигэр. Уопсайынан ити номоххо тирэҕирэн суруллубут айымньылары мин олох итиннэ халбаҥнаабат толкуйдаахпын. Быраабыла да буоллаҕына улахан куһаҕаны оҥоруо этэ. Ити номоххо тирэҕирбит драматическай айымньылары саха артыыһа буолар киһи ол айымньыларга, ол спектакльлэргэ турдаҕына онно кыттан оонньуохтаах диэн мин убеждениелаахпын. Ону ити Лоокуут уонна Ньургуһун иннинэ Суһалдьыйа Толбоннооҕу биһиги 74 сыллаахха үөрэҕи бүтэрэн кэлэн бараммыт биһигиттэн үс киһи Степанида, Афанасий, мин буолан Гаврил Колесовы, Канаеваны уонна Көстөкүүн Барыыһабы батыһа сылдьаммыт онно дублердаан оонньообуппут. Бүгүҥҥү күҥҥэ умса бырах, тиэрэ бырах ким да мэлдьэспэт дьыала Тохтопаанньа холобурун буолаахат мин эмиэ онон-манан илии-атах буолан Афанасий Семенович отто билигин саха сирин алгысчыта буолла. Онон ити туох эрэ төрүттүүр, тугу эрэ түөрэх түһэрэр, тугу эрэ маннык тускуллуур буолар эбит диэн. Ону тоол санааттан иһин буолуо сүүрбэттэ тахаһыллааҕыта туруорбуппут Саха театрыгар. Онно маҥнай Бүөтүр Баснаев уонна Елизавета Потапова ити паараны оонньообуттар. Онтон иккис пааралар оонньообуттара билигин үһүстэр оонньуу сылдьаллар, төрдүстэр уочараттыы сылдьаллар. Онон итинник быстыбакка барыан сөп уонна то көрөөччү кэрэхсиир ол дьиҥинэн ол режиссер туруоруута даҕаны холобурун артыыһыҥ оонньооччута даҕаны өҥөтө мин ыахпар аан маҥнай эппиэти драматург сүгэн. Холобур, кини букванан суруйбутун режиссерун оҥорор, онно ол кини суруйбут букваларыттан артыыһын киһи оҥорон таһаарар бу. Сөҕөр идэлээхпин мин дэҥ-дэҥ. Оруобуна бириэмэтэ буолуо. Ол билигин ото баай дьадаҥы диэн мин барыта баар буолбут бириэмэтэ. Ити билиҥҥи мажордар ол Сметанин Мардьаайыттан арааһы араа да сыар мардьаайдар баар буолуохтарын сөп буоллаҕа. Онтон төһөннөн биир өттө ыйааһына баттыыр даҕаны олох сокуонун быһыытынан биир өттө эмиэ тэҥнэһэн ыйааһын тэҥнэстэҕинэ олох халҕанан бара турар буолла. Ол курдук эмиэ үчүгэй өттүгэр холобурун кыыстаах уол тапталлара ити нарына үчүгэйэ. Дьөгүөр Чээрини олох быычыкайбытыттан биһиги ааҕар буоллахпыт. Онно мин оҕо оҕо сылдьан өссө ханыыр этим бу. Сэриини итинник туохтук күлүү гынар курдук суруйар киһи баар эбит. Күлэр курдук диэммин били юморын сөбүлээбэппин этэ. Сэрии диэн даҕайдаах олох бу билбэт оччолорго Чапаевы, Олега Дундич үчүгэйин көрөммүт онно туохтуур буолахпыт диye. Онтон хойут бу билиҥҥи бириэмэлэринэн өйдөөхтөххө саха холкутун барыта барыга сатабыллааҕын билигин Ынтах сэриигэ сылдьар уолаттарбыт ото наһаа куһаҕаннык сылдьыбаттар быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ ото уоттарын оттунар сааннан сатаан ытар, сатаан саһар, олоһурун булду бултуу үөрүйэх дьон буоллаа дии. Онон ол ити саха омук быһыытынан дэлэгэйин ити били айылҕаҕа баар буолта ити били интуитивно дуу маннык туох көмүскэнэр реакция диэн. Ол онтон эмиэ сайдыытын биир көрүстүүтэ буолуон сөп. Уратылаах ити боевиктартан олох туспалаах хайдах эрэ сахалыы толкуйдаах. Ону ити Тимофей Егорович курдук суолдьа толбонноох да буоллун, холобурун ити сыгый кырынаахтыыр да буоллун, бу Лоокуут уонна Ньургуһун курдук айымньылар. Мин аныахпар бу Биһиги бүгүҥҥү холобурун литературабытыгар уонна искусствоҕа холобур буолар уонна били кинилэр бастаах диэхтаахтар. Ити Семен Андреевич этэр убайдарбыт диэн. Ону убай аата убай, кырдьаҕас аата кырдьаҕас, урукку аата урукку, уруккута суох кинилэр уохтар буолла суох буолар буолла холобур. Онон ити хайдах эрэ маннык толкуйдаан көрдөххө, кинилэри төһөннөн өрө, өрө тутабыт да биһиги бэйэбит эмиэ көлүөнэбит биһиги кэннибититтэн кэлээччилэр эмиэ өрө тахсан иһиэтилэр буотта. Рустам ханыахтар оннук буотта. Өтөрдөөххө ити Илин диэн сурунаалга Дилей Бүөкээн уонна ким Өксөкүлээх Дума да оонньообуттарын туһунан Ондуруоп ким эдэр суруйааччы баар буотта. Мааммынааҕым бараммын бу бу хайдай диэн. Эмиэ да түүл курдук, эмиэ даҕаны маннык да эрэ маннык ыккардыгар барытыттан маннык таҥыллан тахсыбыт. Мин ол айымньыга ымсыыра сылдьабын дьэ. Ханна эрэ кынаммын радиоҕа эрэ аахпыт киһи диэммин ымсыыраһын кэлэбин. Итинник айымньылар бу Лоокуутуну Ньургуну көрөөччүҥ эмиэ баҕаран кэлэн көрөр, артыыстарыҥ эмиэ баҕаран туран оонньууллар. Өссө кыратык тэнийэ түстэххэ, омуктарга эмиэ бааллар буолла, холобур, Шекспиргэ тиийэ бааллар буолла. Ону үнүрүүн биир театральнай дьиэтэ миигиттэн ыйытар, хайдах гынан тылбааска дьону сылдьар оҥоробутуй? Сахалыы тылбаастаан диибин. Сахалыы. Олох сахалыы тыыннаах тылбаас буоллаҕына, оччоҕуна холобур ити ким Бытык Эҥэтте Аксентьевич ити тылбаастаабыт этэ хаарын хампа күөх кытылым диэн ну көрө олорор көрөөччү бу атын омук айымньыта диэн көрбөт Оннук. Мин ханыахпар оннук оннук курдук буолуор диэри үчүгэйдик тылбаастыахха наада. Уопсайынан ити нэһилиэстибэ боппуруоһун этэргэ дылы сүтэрэн кааһыахтааҕар хойут булаалбыт ордук буоллаа диэни биир көстүбүт аата көстүбүт баар аата баар буолар буоллун туойум онон ити. Олор хойутаан да буоллар итини түмэн итиирдик туохтуохха наада. Билигин уопсай ити кэпсэтиилэр бараллар быһыылаах. Это биир суруйааччы табаарыһым этэр, мин кынным оҕонньор кинигэ таһаардаҕына массыына атыылаһар этибит. Мин кинигэ таһаараары гыннахпына массыынабын атыылыыбын диэн. Кынан баран билигин кинигэ элбэх баҕайы курдук. Ону ылан көрдөххө, бу хойукку кинигэлэртэн ити Көстөкүүн Чирээйэп оҕолоро ийэбит Идэҕэ диэн кинигэтин тутан бараммын ыһыктыбакка эрэ бүтэрбитим. Хойукку бириэмэлэргэ былыргы Робинзон Крузоны ааҕарбыт курдук аахпаппын. Хайдах эрэ ааҕан иһээрэммин сорох ити манна халыҥ даҕаны чараас да кинигэлэр бааллар. Ону бүтүн республикаҕа, бүтүн саха норуотугар Белинскэй да курдук буолбатар, бэйэбит ычабытынан, бэйэбит омукпут ычатынан бу критиктэр сааһылаан биэрэр дьон наада буолла быһыылаах. Биһиги ити убайдарбыт тиибит, туохтуубут. Бу биһиги холобур театртан ылабын, мин бэйэм билэрбин. Ходулов курдук сүдү артыыһы эбэтэр Прибеп да буоллун, Кыычыкын да буоллун баран албыт дьонно, мин барыларын көрбүт дьоннорум буолла. Даже бииргэ үлэлэтэлээх сылдьырыттаан диэки. Ону 10 сылга, 5 сылга биирдэ биир күн ахтан ааһар. Бүттэ. Ону холобур хонуманна куруук чуораан курдук ити ханнары омуктарга баар буотта били туох курдук. Дьылҕа туоҕара диэбит курдук куруук маннык саната сылдьар. Онну курдук хайда эрэ тугу эрэ тэриннэхпитинэ өссө салгыы чэчириир ыаллар буолуохпут диэн. Тимофей Егорович ити киинэтин туһунан элбэхтэ аҕынныбыт. Бүгүн биһиэхэ Александр Лукин кинорежиссер эн дьэ ити киинэлэр хас да киинэ таҕыста дии? Хас да киинэ таҕыста. Дьэ туох диэхин. Мин хайдах эрэ бэйэм дьиктиргии саныы олоруна. Соторутааҕыта 3 сыл аннара 2 сыллааҕыта мин ол дьиэм таһыгар туга стеллата турбута Тимофей Сметанин стеллата. Олох дьиэбэр кэлэн дьиэбэр бардахпына дьиэбиттэн таҕыстахпына наар ол стелла таһынан ааһабын. Онтон тохтоон били туох диэн санааҕа кэллим. Уопсайынан бу литературнай произведениелар, уопсайынан бу айымньылар кэмнээхтэр быһыылаах. Күөрэйэн кэлэр кэмнэрэ. Ол кэмэ самай бастакы экранизацияламмыт киинэтэ бу Егор Чээрин. Чээрини ким хаҕалаабыта? Аркадий Новиков бастаан саҕалаан испитэ. Мин онно оттон кинилиин саҕаланыытыгар баар этим. Тугун иһин синопсиен хуруйалларыгар кинини кытары бииргэ үлэлэһэн испиппит. Онтон культураҕа сметатын иһин барытын бигэргэтэн баран хомойуох иһин олохтон тууран хаалбыта. Кини хаддар бэйэтэ олох атын туспа көрүүлээх этэ Аркадий бу тугу экранизацияны оҥороору. Онтон дьэ уолаттара ол Ньургун Ивановтаах ыланнар киинэтин тиһэҕэр дьэ тиэрдибиттэрэ. Соторутааҕыта Лоокут Ньургуһун диэн киинэни уһулла Костя Тимофеев. Бу өссө биир киинэтэ таҕыста. Сердце солдата тахсыбыта эмиэ бу кини киинэтэ. Онтон бу олох аҕыйах ый анараа өттүгэр Тимофей Сметанин оонньуулара таҕыстылар дии. Бу оҕолорго диэн анаан Михайлачан кэпсээннэринэн бу VR виртуальная реальность оонньуулара таҕыстылар. Уонна өссө бу сайын уһуллуохтаах эмиэ Михайлачан кэпсээннэрэ киинэ буолан тахсыахтаахтар. Онно эмиэ мин режиссер быһыытынан үлэлэһэ сылдьабын. Билин бу Тимофей Сметаниҥа олох ыкса сыстан сылдьабын. Наһаа интэриэһинэй бу. Үтүктүһээһин иин диэн буотах буолла. Бэйэтэ бэйэтинэн хайдах эрэ бу маннык туох курдук, долгун курдук. Тимофей Сметанин кутуктара темата тиийэн кэлэр. Уонна дьэ билигин олох биһиги киинэ өттүгэр, туох да өттүгэр разработка бөҕөтө буола турар, ну бу сотору кэминэн өссө элбэх айымньы киинэ буолан тахсыахтаах Тимофей Сметанин киэнэ. Анатолий алаас киһитэ буоллаҕыҥ дии. Таатта киһитэҕин уонна дьэ нуучча литературатыгар бастыҥ суруйааччы, бастыҥ кэпсээнньит диэн нууччалыы тылынан бастыҥ кэпсээнньит диэн аатырдыҥ. Туох дии саныыгыный бу киһи төрөөбүт дойдута, тулалыыр эйгэтэ кини айымньытыгар хайдах эрэ кыртыгастаах дуо? Улуу суруйааччылар даҕаны ол этэллэр оҕо айымньытын суруйар хаама уустук диэн. Ону ону суруйарга эмиэ туспа били уйулҕалаах туспа айылгылаах киһи үлэлиир быһыылаах. Бэм бэм колун көрөлүктүн оннук ханаан да көрбөппө хайда оҕо анаан уруйуохха диэн. Ону тун ити Тимофей Сметанин суруйуулара да көрдөрөллөр кини бэйэтин ис туругун киһи олорон ааспытын били бу Михайлчан да туһунан буоллун оҕолорго анаан хоруйдаҕа дии. Онтон аны ити хэриитин темата эмиэ кыдьык мин оҕо сылдьаммын эмиэ ол чээрини эмиэ эҥээрдээм иһиттээм аахтаам диэн кэнники толкуйдуубун ол ынырыктаахай били өлүүнү үтүүнү көрөн ааспыт киһи Ленинград блокада тыырын били хэриилэстэҕэ диэн бааһыран төрүнчү сыллаахха били комиссияланан кэлэр булла сыллаахха били бааһыран тиһэҕэр хэрии кэннэ хитэн ыллаа дии ол ыарахан бааһырыыта ол ыарыы буолан онтон оҕо быһыннаайым ону бу оннугу ааспыт киһи бу сэрии туһунан ити чээрини ойуулаан маннык образтаан көрдөрбүтэ кини хайдах сэриигэ сылдьыбытын туһунан хоруйбута сүнньүнэн бэйэтин олоҕуттан хоруйбута буолуо ону ити киинэтин эмиэ көрөммүн сэҥээрбитим били туох билигин Россия өттүттэн уһуллар киинэлэр барыта бюджеты батара сатааһын буолара көстөр туох хайаан даҕаны экшн баар буолуохтаах хайаан даҕаны тугун ол ньиэмэс утары биир апысыар ханнык эрэ хайаан да баар буолар антипод диэби курдук утары турааччы уонна дьэ ол икки эрэ киһи эриитин курдук иин көрдөрөөһүн диэби курдук киһи оччо итэҕэйбэт түгэннэрэ ону биһиги киинэбит мин көрдөхпүнэ төһө да бюджета кыратын иһин идеята быдан таһым үрдүк диэн бэйэм сыаналаабытым Сметанин бэйэтин олоҕунан туох норуот ыарахан кэмигэр кэлэн олорон көстөн аастаҕа дии айан тутан. Өрүс туһунан эмиэ туох диэн толкуйдуубун били сэриигэ өрүс диэн эмиэ өстөөх тугун курдук буллаа дии сэриитин сэбин курдук. Уҥуоргут түөр өстөөх ытар, ону эн туоруоххун наада бу ууга чачайан өлөҕүн дуу эбэтэр онно туораан истэххинэ ол буулдьа иһитэр дуу диэбит курдук. Ону онно киһи өрүһү айылҕа көстүүтүн курдук көрбөтө буолуо. Ону дойдутугар эргиллэн баран бу биһи эбэбит норуоппутун иитэр-аһатар, такайар өрүс көстүүтүн көрөн тун Рустам Тимофей били үөрэххэ барарыгар бу мантан Мантан дуу, Намтан дуу хатыы тиийбиттэр дии Дьокуускайга, дьоллоох Дьокуускайга. Онтон кэлэллэригэр буоллаҕына ити биир хобус соҕотох манна тохтоон ааһар борохуоту куоттаран кэбиһэн бараннар олох эрдэн кэлбит хүрбэччилээх хүрбэччилээх ол аҕана ити 39 сыллаахха курдук ти ол аата хүрбэччилээх хаастаах төрдүө буланнар төрдүө буланнар болотунан да оҥочо оҥочо атыыласпыттар ханна чэпчэки гынаҕа оҥочо атыыласпыттар уонна эрдэн кэлбиттэр уонна ити граб биэригэр тохтооммут ас атыылаһан барыахпыт килиэп атыылаһан барыахпыт диэн бан аһа албыттар уонна кэлэн ити бүгүн биһи олорбут сирбитигэр түбээ тиийэн тохтоон онно биир отчут оҕонньорго аһаан-сиэн оннук ааспыттар. Ити кэмнээҕи ити эдэр дьон олох харса хабыра суох бэчилээх оҕолор эрдэ кэлэллэр бу. Хин биир эбэбит маннык устаһытар хин биир ыарахан буолуо ээ. Оччотооҕу эдэр ыччат уонна билигин эн холобура оҕолору кытта үлэлиир киһи. Туох дии саныыгыный туора атыннаахпыт туох атын. Ити бу Александр үчүгэй баҕайытык эттэ. Ханнык эрэ түгэҥҥэ ити тахсан кэлэр, тиийэн кэлэр ханнык эрэ түгэн баар. Мин онно олох сөбүлэһэбин тоҕо диэтэххэ, ну, Сметанин бэйэтин кэмигэр олох сэрии улаханнык дуораана ааһыан иннинэ бортойдутан баран хааллаҕа дии. Ол гынан баран ити сибиэһэйинэ ити хайдах буолуохтаах этэй туох диye маннык туора киһи өйүн иһигэр маннык сааһыланыы иҥин барыахтаах буоллаҕа дии. Ону иҥин кэтэһэ турбакка ити барытын олох Билиҥҥи да киһи ылынар курдук гына суруйан кэбиспэтэ ол һөхтөрөр. Арааһа, холобура, оҕолор эмиэ, холобура, бу Берика тахан кэлэн баран көрөрдөөх эбиппинэ күндүлүөнүм күөх уутун харахтыырдаах эбиппинэ хара суһуох долгунун диэтэҕинэ уонна били дьэ туохха ол дуоскаҕар бу эбэбитин көрдөрдөххүнэ олох атын буоллаҕа диэн тугар оҕоҕо суруйуу туһунан куоска олоҥхото Мэхээлэчээн булчут кэпсээннэрэ ити барыта чахчы олохтон ылыллыбыт гынан баран уус-уран өттүнэн олох үчүгэй үлэлээһини ааспыт айымньылар буоланнар ити хадары өтөх гынахтар. Учебник наһаа элбэх уларыйда. Аңандас мен үйэбэр мен 2007 сыллаахпын оскуолаҕа үлэлиибин учебник хаста да уларыйда. Литература Ол тухары хорох хоруйааччы тохтуур ханнык эрэ интэ ханнык эрэ киирэн биэрэр Тимофей Сметаникена хаан да уларыйбат. Куруук баар. Ол туга тэри? Ол аата ол кэмҥэ үөрэнэр дьонноруҥ уонна бу үөрэх кинигэтин оҥорор дьонноруҥ ханаалара биир диэн. Бу биһиэхэ наада, бу классика диэн. Үс жанрыгар үһүөннэригэр бүгүн этиллибит хоһоонноро улахан сэрии дуораанын биэрэр киэҥ далааһыннаах хоһооннортон саҕалаан чап-чараас лирикатыгар тиийэ аны ити кэпсээннэрэ уонна оҕоҕо аналлаах айымньылара уонна биллэн турар драмата. Ити үс улахан жанрга ситиһиилээхтик үлэлээн иһэн биллэн турар эрдэ баран хаалбыта наһаа хомолтолоох. Оҕолор ити ини наар ааҕан таххааччылар наһаа да эдэр сааһыгар бараахтаабыт эбит диэн. Биһи оҕо дууһабытын наһаа үтүһүйбүт кэпсээннэрдээх киһи ким Тимофей Сметанин. Мин аҕам сүүрбэ түөрт көстөөх сириттэн мыра ытыр олордохпуна ыттаах сыарҕанан баран кэлэн бурдук, килиэп уонна халбыһы аҕалар этэ. Оччотооҕу халбыһы Краковскай халбыһы туох да үчүгэй үрдээх буолла. Ол халбыһыбын диэки чараас сиэн-сиэн-сиэн баран бүтэн хаалар. Бүтэн хаалта гына түннүккэ хаҕын хаалларабын. Уонна олох аҕыннахпына ылан сыллыыбын. Кэнники ол, ол хаҕым олох сыта да кэлбэт буолан хаалар. Онно Тимофей Сметанин хоһооно санаа кэлэбин. Хантан кэлэн халах уута халбыһыы буолуой диэн. Онон Тимофей Сметанин мин оҕо дууһабын мин ол халбыһым эрдэ бүтэн хаалбытын кэннэ миигин наһаа улаханнык уоскутар ыстаракаатын буламмын абыраммытын аххан Тимофей Сметанин хантан кэлэ кырдьык хара уута халбыһыы буолуоҕа суох буолла диэн. Ити курдук киһиэхэ тэйимтиэ. Наһаа үчүгэй уруйааччы. Олоххо бу айымньылары көмөлөһөйдүр курдуктар дии. Холобур бу литература буолан тахсан баран киинэҕэ кубулуйарыгар били туга зрители сэлбээн биэрэр буоллаҕа дии. Ааҕааччыта. Холобур киинэ буолан тахсыбытыгар билигин интернет ситимигэр киирэн ол миллионнарынан көстүүлэр көрбүттэр. Дьон уонна бу Россия нуччалар чуолаан нуччалар олох сөбүлээн көрөр киинэлэрэ. Ол антан эмме хайдах бу сахалары хайаан биэрэрди. Саханы бу именно снайпер өттүттэн саха майгытын көрдөрөн хайдах бу кини булчут өттүн мен санаабар бу мия хайдах бу сахалары бу Россия нучча киһитэ ылыытыгар бу маны образ курдук оҥорон биэрэр бу киинэтинэн. Онон туран бу Михайличан булчут ити туохтара эмиэ кэпсээннэрэ билигин тахсан эрэллэр. Билин холобур оҕолорбут билиҥҥи көлүөнэлэр интернет бу туох олох атын туохха өйдөрө ханаалара атын сиргэ баран истэҕинэ эмиэ бу сахалыы тыыны биэрэн бу айылҕаҕа чугаһатан маннык түмэн эмиэ үөрэтэн эрэр курдук эмиэ көмөлөһө өйдөр бу туох үлэлии сылдьар. Бэттэх тардан Тэттэн биэрэр. Вера Николаевич. Кэрэхсэбиллээх кэпсэтии таҕыста наһаа дириҥ, наһаа кэтэхтээх уонна киһи улахан олоххо даҕаны уонна улахан норуот олоҕун туһунан киэҥ көрүүтүн кэҥэтэр олус үчүгэй дириҥ кэпсэтиилэр буоллулар. Дьэ дьикти ээ. Ханнык эрэ түгэҥҥэ дьон-сэргэ норуот кэрэхсэбилэ күүһүрэн кэлэрэ. Ити суруйааччы били норуот дууһатын хамсааһынын кытары сөп түбэһэр эһэр буоллаҕына билигин эмиэ ити сэрии буолаан иҥин буолаан ол инниттэн аны туран дьиктитэ баар ол сэрии буолбутун кэнниттэн буолбатах сэрии буола турар да кэмигэр ол гынан баран киинэ диэн уһун буоллаҕа уһуннук уһуллар буоллаҕа онон быдан инниттэн бу кэрэхсэбил интэриэс саҕаланан бу лоп курдук бу сэрии кэмигэр ити көстүбүтэ олус кэрэхсэбиллээх. Символичнай даҕаны диэххэ уонна да усанан дьикти киһи хайдах даҕаны бу Саша эппитин курдук хатаан киһи быһаарбат. Ити хайдах эрэ бэйэтэ дьон интириэһэ, дьон кэрэхсэбилэ ханнык эрэ түгэҥҥэ наһаа күүскэ түмүллэрин ити көстүүтэ. Мин Тимофей Сметанин туһунан наһаа кыра эрдэхпиттэн биһиги дьикти ыал этибит биһиги оттон биһи аан иһэр ыалдьыттар даҕаны дьоннор даҕаны үөрэхтээх сайдыылаах дьоннор биһиэхэ хонон сүтэн ааһан иһэннэр наһаа киэҥ кэпсэтиилэри ыыталлар этэ. Ол онно биир түгэҥҥэ дьэ мин алталаах сэттэлээх эрдэхпинэ Иван Петров диэн тикини биир кэмҥэ бииргэ үөрэммит, олох доҕоро, саамай чугас доҕоро Тимофей Сметанин туһунан наһаа үчүгэй бастакы ырытыылаах үлэни суруйбут мин таайым эдьиэй диэбитинэн мин ийэбэр биһи дьиэбитигэр киирэн кэлбитэ. Ол репрессиялэнэн өр сыллаахха хаайыга сылдьан баран 55-6 сыл эргин быһыылаах этэ. Онно биһиэхэ кэлэн аан бастаан онно учууталлыыр үлэтин саҕалаабыта. Кыра оҕолору үөрэтэр. Кини оччотооҕуга үрдүк үөрэхтээх учуутал ол хаайыга түбэһэн баран онтон таххан дьэ. Уонна Иван Егорович Левин диэн биһи оскуолабыт дириэктэрэ Тимофей Сметанины кытта бииргэ үөрэммит уонна ол ити ити этэн ааспыт оҥочоҕутунан устуспут дьоннортон биирдэстэрэ ол биһи дьиэбитигэр биһи остуолбутугар түмсэн Түмэппий туһунан кэпсэппиттэрин мин олох кыра оҕо ол алталаах-сэттэлээх тугу өйдүөмүй ол гынан баран ол эйгэтин хайдах эрэ миэхэ наһаа иҥэн хаалбыта. Оо, Түмэппий диэн баран, өрө тыынан баран, өһүөнү одуулууллар дьон. Били харахтарын уута суохтарын кистээн, өһүөнү, уһун баайытык өһүөнү дуулаан олороллор уонна бөтө бэрдэрэн хаалаллар. Оннук кутуруйар, оннук абатыйар кини кэрэгэй дьылҕатыттан. Бу хайдахтаах улаханы оҥоруохтаах, суруйуохтаах, айыахтаах киһи ити былаҕайга быйлаппыта. Дьэ абатын. Дьэ ол гынан баран Тимофей Сметанин бараххан мин кэнники көрдөхпүнэ, дьэ мин маннык дии саныыбын. Оо дьэ төһөлөөх дойдуттан ахтан, ол ахтыбыта дневниковай сурук курдук ити хоһоонноругар барытыгар баар батта. Хайдах эрэ тиийэммин эбэбин көрдөрбүн, эбэм уутун истэрбин, эбэбинэн уһуннарбын уонна дьэ ол баҕатын толорон аһаа кини диэтэ буолуо. Оо дьэ ыраах сирэ, отучча көстөөх сиринэн бу оҥочоннон төһө да сүүрүк хоту буолтун иһин дьэ кытаанах айан. Аны туох да аһааҥ инэ суох, оо дьэ бараххаттар. Онно төһөлөөх кини бу дойдутун үөрэн-көтөн, төһөлөөх кини дьолломмута буолуой барахсан. Уонна кини дьэ бу Лена туһунан олох классика буолбут ити айымньылары суруйан хаалла. Ол биһиги дьэ биһи дьолбутугар биһи литературабытын олох атын таһымҥа таһаарбыт суруйааччы. Уонна оттон литература норуот өйүн-санаатын бүтүннүүтүн эмиэ уларытан олох атын таһымҥа таһаарар. Ол атын таһымҥа таххыбыт литература норуот таһымын таһаарар. Онон дьэ бу улахан өҥөлөөх, улахан классик буолбут суруйааччыбытын бу бүгүн ахтарбыт уонна кини уһулуччулаах айар үлэтин туһунан дириҥник иҥэн-тоҥон ити ырытыһарбыт, санаа үллэстэрбит дьэ туохха даҕаны бэриллибэт күндү сыаннас, күндү быһыы диэн этэбин. Уопсайынан киһи киһини кытта кэпсэтэрэ. Ол мин остуолга олорон, биһи остуолбутугар олорон Тимофей Сметанин туһунан ахтыһыы. Мин өйбөр-санаабар олох дириҥник иҥэн хаалбыт. Мин олох кыра оҕо ону миигин тобуктарыгар көтөҕөн олорон. Ол таайым бараххан Уйбаан Романович эппит үһү, мин ону өйдөөбөппүн. Хата мин оҕом улуу суруйааччы буолуон улуулаах ол саҕана туохпутун суруйааччы диэн тугу да билбэт буоллахпыт. Иннэ диэхтээбит үһү барахсан. Онон дьэ санааттан санаат атын киһи эттэҕинэ атын киһиэхэ санаа саҕар. Осенин даҕаны саха былыргы легендэлэрин тириэрэн, ону саҥа тыын киллэрэн норуокка таһаарыы искусство буолла дии. Аны туран да биһи аҕалар илиҥҥи дойдулар легендэлэриттэн туох даҕаны итэҕэһэ суох өссө сорох өттө ордук курдук легендэлэрдээхпит эбиһиги да. Адьаҕардаах норуоппут. Ити ханна айыллыбытай, хаһан айыллыбытай, хайдах да булбуттарай иҥин диэти олох улахан түөрүйэ быһыылаах. Ол гынан баран саха өйө киһи аймах былыр-былыргыттан улахан духуобунай итинник былыргы төрүттээх силистээх айымньылары эпическэй айымньылары айыытыттан саха өйө маппатах. Ол маппатаҕын туоһутунан дьэ бу Лооҕуутун Ньургуһун курдук легендэлэр суруллан өссө да хоть ити политика өттүнэн чытаа кэмҥэ көрдөххө соччо сорох өттө мистическэй диэнэ отоссох да курдук кэмнэригэр тахсыбыт айымньы буолла дии. Үчүгэйэ бэрдин иһин, театр өрө таһаарбытын иһин, театр долгуйан үчүгэй артистара коллектив өрө таһааран ити дууһу биэрэн онон төһөлөөх дьону өйөөбүттэрэ буолуо ити баһаа. Биһи бүгүн бу манна эбэбит үрдүгэр кэлэммит Тимофей Егорович Сметанин туһунан кэпсэттибит. Олох баппатах талааннаах киһи кэлэн олорон суруйан ааспыт эбит. Арай дьэ кини кырдьар аҕам сааһыгар тиийбит буоллун, наһаа улахан айымньылары биэриэхтээх эбит. Ол да буоллар оҕолорго кэпсээн олох чыпчаалын айбыт, сэрии туһунан юмордаах баайтык суруйан эмиэ сэрииттэн киһи чаҕыйбат гына үчүгэй баатык суруйан хаалларбыт. Аны буоллаҕына ити театры театр кыммыт репертуарнай спектаклэ буолбут Лоокуут уонна Ньургуһун эмиэ киниэнэ. Онтон бу Лена туһунан суруйуулара то киһини хайдах да долгуппат буолбат уонна ити хоһоону кыайан биһи баччааҥҥа дылы тылбаастыы да иликпит бу Лена диэн хоһоону дьэ хайдах түгэхтээх хоһоон онон буллаана бу баара хуо сүүрбэ эрэ сыл бу орто дойдуга кэлэн олорон барбыт киһи литература хас да жанрыгар наһаа чаҕылхай айымньылары биэрэн ааспыт киһи барыта быкаайык оҕотуттан кырдьаҕас дьоҥҥо тиийэ ити кини айымньытын ааҕа-ааҕа түгэҕин фу дьэ маннык эппит эбит ээ диэн онтон долгуйан оҕолор буоллаҕына ити быкаайык эпизодтартан эмиэ үөрэн-көтөн бараллар. Онон бүгүҥҥү кэпсэтиибитин итинэн түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы.